Ахыхьчагатә маҭәарқәа уи аҩыза шәарҭара ҟалар хаҭала раԥхьаӡа иргыланы уи зхьысуа амедицинатә персонал азы. Урҭ рахь иаҵанакуеит ахалаҭқәа, асабрадақәа, адезинфекциатә маҭәахәқәа уҳәа егьырҭгьы. Адунеи аҿы акоронавирус иаанарԥшуа ашәарҭара азгәаҭаны, уи ацәацәыхьчаразы ацхыраара ҟарҵеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа. 60 рзы хаҭаларҭа амаҭәарқәа агәабзиарахьчара аминистрра иаҭан. I have to emphasize that our Наша миссия здесь, она такая превентивная, носит в себе характер как раз-таки предотвратить и защитить, потому что мы видим, как быстро и молниеносно распространяется вирус по всему миру, и этот вирус, к сожалению, не признаёт ни границ никаких, поэтому очень важно своевременно защитить и быть готовыми. В данной ситуации очень важно, конечно, прежде всего защитить медперсонал, который, возможно, будет работать с инфицированными людьми. Поэтому мы привезли такие защитные комплекты, индивидуальные защитные комплекты, которые состоят из там, халат, очки, такие бахилы, маски, для того, чтобы медперсонал мог как бы себя защитить. При этом около 500 литров дезинфицирующего средства для рук. Ещё есть целый набор средств, которые, как вы знаете, на самом деле в мире сейчас очень, очень мало средств, очень, очень большая нехватка средств защиты. Иара убас жәларбжьаратә еиҿкаара ахаҭарнакцәа ирыцуп Аԥсны акоронавирус аҭагылазаашьа агәаҭаразы агәабзиарахьчара жәларбжьаратәи аиҿкаара аҟынтәи ԥшьҩык аспециалистцәа. Ахәышәтәырҭақәеи алабораториақәеи авирус иаҿагыланы ақәԥаразы иахьынӡазыхиоу аҭҵааразы. Абраҟа иазгәаҭатәуп жәларбжьаратәи аиҿкаара аганахьала агәабзиарахьчара аминистрразы ари раԥхьатәи ацхыраара шакәу. Ҳара ҳганахьала иҟаҳҵаз аҳәара убри инақәыршәаны дара иаарышьҭит ирылшоз ала уажәтәи аамҭазы. Аха ус агәра ҳдыргоит дара иҳазҭаз ПРООН ҳәа амеждународтә цхыраара, уигьы ари иҳарҭаз акәымкәа, иҵегьы инеиҳаны иҳарҭаратәы. Ҳазыԥшуп иҵегьы иҳарҭаран иҟоуп, ацхыраара иахьыҟарҵазгьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Убри аан арҭ амаҭәарқәа даара имаҷуп, ҳуааԥсыра рҭаххақәа рзы акырӡа еиҳаны иҳамазароуп. Убри азы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа аицәажәарақәа мҩаԥыргоит, дук хара имгакәа ацхыраара ҳазыԥшуп ҳәа азгәеиҭеит агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра афармациатә усбарҭа аиҳабы Ахра Аџьба. Ҳҳәынҭқарра аганахьала иҟаҳҵогьы маҷӡам. Информациа аганахьалоума, иара амаҭәарқәа иаҳҭаху ахәышәтәырҭақәа реиқәыршәара аганахьала зегьы ҳаҿуп. Ҳара иаҳхәогьы ыҟоуп, аха уажәы ҳазыԥшуп Урыстәыла аганахьала аҳәара аҳәынҭқарра ахадара иҟарҵаз ала агуманитартә цхыраара ҳаураны иҟоуп. Абри амчыбжь сырзасит Урыстәыла, аиқәыршәара ҳаҿуп ҳәа убас аинформациа ҳарҭеит. Акоронавирус ахьцәырҵыз атәылақәа ааугозар, уаҟа авирус ахьаҵра иаҿуп, аха авирус ашәарҭара шаанарԥшыц иаанарԥшуеит. Каждый человек должен проявлять ответственность и защитить самого себя прежде всего, что означает, конечно же, постараться воздержаться от рукопожатий, от посещения каких-то людных мест, надо стараться разговаривать, как-то вот общаться друг с другом на расстоянии метра, 2 метров друг, ну, какие-то вот средства защиты себя каждый человек индивидуально должен обязательно сделать для того, чтобы защитить себя и своих близких. Мировая статистика уже показывает, что в странах, где была вспышка коронавируса, 80% населения, они в основном, они очень как бы легко заболевают, очень легко проходит эта болезнь у них. Но самое главное, это те 20%, которые самые уязвимые, это большей частью пожилое население. И мы все должны понимать, что мы должны защищать именно их и проявлять свою ответственность именно ради этого, потому что у них это всё намного тяжелее проходит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны акоронавирус зыхьыз ҳәа аӡәгьы дшыҟамгьы, аспециалистцәа излазгәарҭо ала, уи иадҳәалоу аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам. Убри азы ауаажәларра иаадырԥшуазароуп агәҽанызаара ӷәӷәа. Анапеимыхра, агәыдеибаҳәалара, ауаа рацәара ахалагалара, рҽацәыхьчара аҭахуп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.